وقدوتنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله، أرسله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة. اللهم اجزه عنا خير ما جزيت نبيا عن أمته ورسولا عن دعوته يا أرحم الراحمين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم فقهنا في ديننا، اللهم فقهنا في ديننا، اللهم فقهنا في ديننا، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وجعلنا من الراشدين وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، آمين يا رب العالمين. أيها الإخوة المسلمون وأيتها الأخوات المسلمات، أحييكم جميعا بالتحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ninga tab sallam ya lihlong mabir sallam sallam al wogr poore. Alhamdulillah, pẽgda d soaba, soab ninga sẽn yaa neemã pidsda, pẽgda lame, pẽgr sẽn yaa wʋsgo la d tʋʋbd n digda nengẽ n kota yaafd zunub rãmb fãa gill kɛp, kota lame t'a maand gũudum n yi tõnd yõeg wẽnse, la a leb n maand gũudum n yi soetaanã wẽnga. Kõ sɩd tɩ soab sẽn na tũud tɩ l kae rãnda Wẽnnaam, Wẽnd yaa yentãag lagm n taar ka be ne leb n kõ sɩda tɩ Annabi Mohamad alayhi salatu wasalam yaa Wẽnnaam yamba, yaa Wẽnnaam tʋm-tʋʋma. Wẽnnaam tʋm-b lame wakat ning dũni sẽn wa n digda yikr wakato tɩ b wa yaa sũ-noogda n yaa bugsda n yaa boaanda n boond n digdẽ Wẽnnaam tũudum zugu. Kota Wẽnnaam mõna paas nabiyaamã yolsgo la tɩlgr la albarka nabiyaam ne b zaka rãmb la b sahaabse la b pʋgdb gilli tãag ra ning raar soab sẽn na n yao yemsa b tʋʋma. Dãn Wẽnd pɛka ne nabiyaamã soalg loogr poore, leb n paama taab rũnnã na n kell n kẽng ne korengã, koreng sõs na n paas 115. Rũnnã ra gɛba kiuurã sẽn 39, ya nabiyaamã alayhi salatu wasalam higrã yʋʋm 1942, février kiuurã sẽn 14, 2021. La ned kota Wẽnnaam wẽna kɩ tɩ 19 la ragɛbã, 19 la ragɛba, nabiyaamã alayhi salatu wasalam higrã yʋʋm 1942, février kiugu ra sẽn 14, 2020. La ned kota Wẽnnaam wẽna kɩ tɩ tʋʋm na yõod alkiyoom daare, wẽna rɩka yel-sõm na n ning tʋʋm peesg laokẽ ra ning raar arzɛk n ka nafd tɩ kam ka nafde rãnda sẽn wa Wẽnnaam ning ne sũ yɩlgemde, wẽna yɩlgd sũ wã n kõdo. Dãn tao tɩ d na pa kẽ gafã pʋga na n yalsame n maan tẽegr bilfu ne yel ninga gafa baab rãmb sẽn gomna n tar tõkre a ne fitn dãmbã zugu. Y miime tɩ rab yopoeelẽ d kẽeme hadis rãmb lima Muslim sẽn tigme t'a gom nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn kõ kibɛ a ne fitn tʋʋg-tʋʋr sẽn na n zĩndi taoore tɩ dũni na pa yik ye. Rũnnã me hadis rãmbã leb n ket n tara tõkre ne yel-bãmba. Dãn tõnd bee zamaana tɩ fitn dãmbã yaa wʋsgo, tõnd bee zamaana fitn dãmbã sẽn yaa wʋsgo tɩ noor wʋsg fãa gill kɛpɩ d tẽegda nebã nabiyaamã alayhi salatu wasalam hadis kãnga rab yopoa le tẽega lame. Rũnnã me n na n leb n tẽega tɩ nabiyaam sẽn goma yaa pʋ-peelem ne a poorẽ dãmbã n na yel n tɩ b maan gũusgu n da wa loɛɛ pʋgẽ ye. Nabiyaam wilg fitn dãmbã sẽn na n wa wʋsg zamaan pʋga n lebg lika fitn dãmbã menga kɩtame t'a lebg libsgu wa yong sẽn yaa lik to-to. Nabiyaam wilg tɩ zamaan kãnga yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafira, a ned vẽkda beoog yaa mu'mina n ta zaabrẽ yaa kifre, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, n ta zaabrẽ yaa mu'mina n vẽk beoog yaa kifre, yabi'u dinahu bi addin min ad-dunya, ned na n dɩka a diin n koose a ne dũni. Dãn yaa wa zamaan kãng pʋg la tõnd sẽn vɩ masã wã, yaa wa zamaan kãng pʋga la tõnd sẽn vɩ masã wã ne fo sẽn mik tɩ fitna gũbga tõnd a nemsã fãa gill kɛb la fitn sẽn wa n tʋg n yɩɩda la maan ne fitn b dĩinã pʋgẽ, dĩin pʋgẽ fitna n wa n tʋg n yɩɩd fitn sẽn kell fãa gill kɛpɩ kɔa, maan neb fitn b dĩinã pʋga, maan neb fitn b loeesã pʋga, a ne koeese sẽn yaa zũrĩ-beed koeese la rek zũrĩ-beedo n pil sɩd fu-goabga. Tɩ wã fãa gill kɛp bẽta ãdem-biisã menga limongã sẽn yaa valenga. Tõnd be zamaan ninga tõnd wʋsg fãa limongã sẽn yaa valenga n le paase tõnd wʋsg sẽn ka mi dĩinã menga hakɩɩke, tõnd wʋsg ka fasem dĩinã hakɩɩke, n le paas zamaan ninga bãas sẽn namsd nebã ka tɛka tɩ b kẽnd n yaa bãad dãmba. Rãnd neb bẽta yel bãmba fãa gill kɛpɩ n maan nebã fitna b dĩinã pʋgẽ, n maan nebã fitna b loɛɛgã pʋgẽ. Rẽ n kɩtɩ tɩ yãmb sã n mik Burkina Faso rasmã noorã ka wogd zamaana rãndame tɩ fo wʋm tɩ ned n puka n yetɩ yaa woto. Yẽ wã soab puka yetɩ yol soalem n pukd yẽ al Wẽnd sẽn na n dũni tɛka yel soalem bãmb na ka puki. Yẽ wã soab puka yetɩ yẽ yaa hamahulla. Yẽ wã soab puka yetɩ nabiyaam dãmb n gom ne yẽ, maa nabiyaam n gom ne yẽ la a wat yẽ nengẽ. Yẽ wã soab puka rãnd yaa wotone tɩ saada n vẽnegde. Rãnd wã yaa fitn ninga lislaam woo lislaam fãa gill kɛpɩ sẽn sõm n maan gũusgo ãmba ne yella t'a yaa musiba. Naam, wã fãa gill kɛp a yɛl sẽn pa tar tõk ne lislaoongã ye. Yaa bõn boond tɩ khurafat, yaa yɛl sẽn pa tar tõk ne lislaoongã, ka tõkr sẽn pẽ, pa tõkr sẽn zãrg. Lislaoongã yaa dĩin sẽn wa n yaa sɩd kũun ne Wẽnnaam dĩinã, n yaa dĩinã sẽn yaa bãngd dĩinã. Lislaoongã meng sẽn wa yaa sẽn na tɩlg ãdem-biig yamã n yee wa tʋg n kõsɩd ne yel-vɩɩdo, la a tʋg n pʋgd yel-vɩɩdo, la a loe yel-vɩɩdo. Nebã ra tara yel bãmba zɩɩlem wakat kɔ, zɩɩlem wakat taoor tɩ lislaoong na ka wa neb n da soog nebã yam bala n wẽnd n kẽnd b sẽn data n wilgd b soɛs n ka sɩda tɩ nebã pʋgda. Tɩ lislaoongã wa maan révolution n na n lub yel bãmba, tɩlg ãdem-biig yamã n yi khurafa pʋgbo, la a yi loees sẽn ka malg pʋgbo, la a yi wa tʋg n yõk neb n maan soben-dãmba n tũud n zẽng tɩ ka wẽnde sẽn fasmã maana la ilaha illallah Muhammad rasulullah wa hakɩɩk fosẽngo. Fo fasem name tɩ yaa yõ la a sẽn tʋgendã ãdem-biig mengã yi bũmb woo bũmb fãa yemlem pʋgã n lebg Wẽnnaamã yen tãag yamma yãmba ne yella. Rãnd lislaoongã yaa kõnt ne dorg ãdem-biisã yama, belg ãdem-biisã yama, yãgem ãdem-biisã yama. Lislaoongã yaa kõnt ne yel bãmba. Rãnd lislaoongã dĩinã yaa dĩin sẽn pidi, dĩinã yaa dĩin sẽn pidi tɩ boogr ka bɩ a pʋgẽ ye. Nebã sẽn tar tʋlsmã n yaa b tũudem yɛl fãa n yaa b loɛɛs yɛla a be alqur'ana pʋga la a be nabiyaam sũnna pʋga. Tʋm-tʋmdem me rig-noor pagame tʋm-tʋʋm tɩ malaika Jibril sigd n kõt wahi rig-noorã paga ne Annabi Mohamad alayhi salatu wasalam tɩ tʋm-tʋʋmã tʋ pa lebd n wa ye. Rãnd yʋʋm kobs sẽn tʋga n tʋng taaba nabiyaam waoongã poore bãngdbã yalsame n vẽlg nebã sẽn be qur'ana pʋga la sẽn be nabiyaam sũnna pʋga t'a pid gas rãmbã tɩ moẽmbã me ket n ka bak n vẽlg nebã dĩinã yɛla sẽn wa qur'ana pʋgã la sẽn wa nabiyaam sũnna pʋgã. Rãnd vɩɩ ka kelmã sã ninsaal leb n wa yãgem nebã dĩin ye yãmba ne yella ne koees sẽn pa sɩd koeese. Rãnd kɩtame tɩ fo sã n lislaamã bɩ fo mengã paam vẽenem sẽn pidi f dĩinã pʋgã n fasem f dĩinã n mi sẽn zemsd la sẽn ka zemsde, la f le bãng yɛsa tɩ dĩinã wilga tõnd tɩ Wẽnd sẽn tar waliimã, Wẽnnaam tara waliimã, Soetãan me tara waliimã. Dãn na tõnd bãng rẽ t'a yaa vẽeneg tõnd nengẽ. Wẽnd tara waliimã, Soetãan tara waliimã. Wẽnd yeela alqur'ana pʋga: allahu waliyu allazina amanu yukhrijuhum min azulumati ila an-nur wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila az-zulumat. Wẽnnaam ladda b rãmb nins sẽn kõ sɩd ne Wẽnd n yiisd b ligs woo ligs pʋgã n digd nuurã pʋgã, lislaoong nuurã pʋgã, tɩ la a Soetãan me ladda b rãmb nins sẽn kɩfle n yiisd b nuurã bab ra be nuurã pʋgã. Soetãanã laolga wat n yiis b rame n kẽng bõe n kẽng lika pʋgã yãmba ne yella. Wẽnd waliimã Wẽnd sɩf b rame n wilgi: ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Bãmb Wẽnnaam waliimã yɛɛsg ka be neba, sũ-sãang ka be neba, yaa neb nins sẽn kõ sɩd ne Wẽnde la b zoet Wẽnde. Yõ la waliim sharat a yiibu, sɩd kũun ne Wẽnde la wẽn-zoɛɛga n kɩt tɩ yɩ Wẽnnaam wali ne n sɩf Soetãam waliimã n yetɩ inna ja'alna shayatina awliya lilladhina la yu'minun. Bãmb maaname tɩ Soetãan me laddame b rãmb nins sẽn pa kõ sɩd liimoong sẽn ka malg, liimoong sẽn ka tabend, Soetãan me togd n lalla bãmb n le yeel aya rato pʋga: wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Soetãan sikda wahi yãmb pa ne a waliimã zugu n na yɩl n tɩ b tak yãmb, b tak ne yãmb no-koeemdo. Rãnd wilgdame Soetãan la zĩnd Soetãam ka bak hal zamaan woog n na n yãgem nebã b loeesã pʋgẽ. La yãgb nebã b dĩinã pʋga. Rãnd fãa lislaam bɩs bãnge tɩ Wẽnnaam nin-sõng Wẽnd sẽn lalla soaba yaa ned sẽn pʋgd Qur'aana la a pʋgd nabiyaam sũnna la a zoet Wẽnde la a kɩt farid dãmbã la a nadgd pãng ne naafɩd dãmba la tũudmã kõbg toor-toore la a pʋgd Wẽn tʋm-tʋʋma alayhi salatu salam. Yẽ meng pʋgda Wẽn tʋm-tʋʋma la a boonne tɩ pʋg Wẽn tʋm-tʋʋma la a sagd ne sõmbo la a gɩdgd wẽnga la a rek nabiyaam zogda sẽn wa tɩ yaa zog n niisba. Wẽnnaam wali rɩkda zog bãmba ne n vɩ ne zog bãmba. Amma ned sã n wa yetɩ a wali tɩ yita noorẽ wã koees n yaa kɩf n koeese la koees n ka fõgend ne dĩinã maa ned yetɩ a wali la ka kɩt Wẽnnaam farid dãmbã ye maa tʋmna tʋʋm gãnda sẽn yaa tʋʋm kɩtɩ maa ned yetɩ a wali la a melsd nebã Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ. Bãmba fãa gill kɛpɩ ka Wẽnnaam waliime wa n maana woto fãa ka sõt tɩ ya Wẽnd wali a sã a walime yaa Soetãan wali yãmba ne ra n wilgdame tɩ gomdã koɛɛ bala yaa waajib ne lislaamã t'a gũusa loɛɛga la a karema dĩinã yɛla ka karem dĩinã yɛla n kɩt tɩ fo be dĩinã pʋgã yʋʋm 35 sẽn pʋʋsdẽ la yel wat n waame sẽn yaa menengo tɩ fo na n yɩ pipis n na n loɛ pʋgẽ ne wilgdame fo ra ka fasem dĩinã pʋg baafi baa rab yo-koɛɛlẽ wã d goma yõ wã dĩinã pʋg fitna sẽn tõe n wa ne sobsa gẽdgo tɩ fo ra be dĩinã pʋgẽ n pʋʋsd n let noor n maan bũmb n kõ sɩda ne yel ning sẽn wa wa fo n da bes dĩinã pʋga yaa bala fo fasmã pʋgẽ yʋʋm ka tɛka ne rãnd yaa waajib tɩ tõnd zãmsd dĩinã n bãng sẽn zemsd la sẽn ka zemsde n bãng sẽn yaa sɩda la zũni la d bãnge sẽn fõgd ne lislaoongã la sẽn ka fõgd ne lislaoongã yãmb pa ne tɩ yaa waajib me ne Wẽnd sẽn kõ b rãmb bãngre tɩ bãmb me ra bake n wilgd nebã lislaoongã loeese la b wilgd nebã sẽn yidgd lislaoongã loeese la b leb n pirsd nebã tɩ b gar Qur'aana la b gar nabiyaamã sũnna la b zãa yũ-yam leed yɛla la b zãa koees sẽn yaa men n koeese. Wãnde me yaa waajib ning sẽn dog du'aata tɩ b yik n yals ne n na n le paas yɛsa tõnd na rogdbã. Yãmb sã wa mik tɩ y biig sɩng zʋbsgo modg n paame tɩ b tɩpa yãmb rogdbã sẽn yaa waajib n dog yãmb tɩ y biig sã wa sɩng zʋbsgo t'a yẽta woto la a yẽta woto la a yẽta woto ĩmma tɩ y kẽng ne a log toɛɛmẽ maa mod sẽn maan rʋkya tɩ malgame tɩ b tɩpa la n maa yãmb biig sã n sɩng zʋbsg tɩ yãmb menga pãb n nu-poak la y kilsda n kẽesa weoog gill yãmba ne rãnd yaa yel sẽn yaa yel kitga yaa yel sẽn pa sakde tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽna kãnegdo Wẽna tabd ne dĩinã Wẽna wilgd dĩinã Wẽna maand fãa gill ka bɩ segl sõngo Wẽna baasd baas neere naam dãn masã d sãn na n kẽ gafã pʋga pipi baabo yaa baabu halaki hadihi l umma ba'dihim bi ba'd wãnda yaa sẽn wilgi tɩ sẽn yɩ Wẽnnaam sũnna pʋga yaa tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam poorẽ dãmbã ne taab sʋka yɛl na n zĩnna be b ne taab sʋka fitna tɩ bãmb mengã sãn na halak taaba wãnde yaa yel ninga sẽn yi Wẽnnaam yɛl pʋgẽ adiirame tusa yi la 243. L'imam Muslim yeela ne sanade: حدثنا أبو الربيع القطعي وقتيبة ابن سعيد كلاهما عن حماد ابن زيد، واللفظ لقتيبة: حدثنا حماد عن أيوب عن أبي قلابة عن أبي أسماء عن ثوبان قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله زوى لي الأرض فرأيت مشاركها ومغاربها، وإن أمتي سيبلغ ملكها ما زوي لي منها، وأوتيت الكنزين الأحمر والأبيض، وإني سألت ربي لأمتي ألا يهلكها بسنة بعامة، وألا يسلط عليهم عدوا من سوى أنفسهم فيستبيح بيضتهم، وإن ربي قال: يا محمد، إني إذا قضيت قضاء فإنه لا يرد، وإني أعطيتك لأمتك ألا أهلكهم بسنة بعامة، وألا أسلط عليهم عدوا من سوى أنفسهم يستبيح بيضتهم، ولو اجتمع عليهم من أقطارها، أو قال من بين أقطارها، حتى يكون بعضهم يهلك بعضا ويسبي بعضهم بعضا. نعم. وحدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة حدثنا عبد الله بن نمير وحدثنا ابن نمير، واللفظ له: حدثنا أبي حدثنا عثمان بن حكيم أخبرني عامر بن سعد عن أبي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أقبل ذات يوم من العالية حتى إذا مر بمسجد بني معاوية دخل فركع فيه ركعتين وصلينا معه ودعا ربه طويلا ثم انصرف إلينا. فقال: سألت ربي ثلاثا فأعطاني اثنتين ومنعني واحدة. سألت ربي ألا يهلك أمتي بسنة فأعطانيها، وسألته ألا يهلك أمتي بالغرق فأعطانيها، وسألته ألا يجعل بأسهم بينهم فمنعنيها. نعم، دان حديث ما يبدأ كرما في حديث لم تصوبان يتي وأنتم توما عليه الصلاة والسلام يلمن: إن الله زوى لي الأرض. Wẽnnaam maana wãna, Wẽnnaam peelmã tẽn-gõngã n wilg yẽ, kõta tẽn-gõngã n wilg yẽ a nabiyaamã. فرأيت مشارقها, tɩ bãmb yẽ wĩndg sẽn pukdẽ, ومغاربها, la a wĩndg sẽn lʋɩtẽ. وإن أمتي, tɩ la bãmb poorẽ dãmbã, سيبلغ ملكها, b naamã na n taame, ما زوي لي منها, Wẽnd sẽn peelm n wilg bãmbã tɛk, Wẽnd sẽn wilg bãmb wĩndg sẽn pukdẽ la a sẽn lʋɩtẽ wã, bãmb poorẽ dãmbã naamã na n taa zĩ-bãmba. وأعطيت الكنزين, Wẽnnaam kõ bãmb sãnem bʋ a yiibu, الأحمر والأبيض, a pɛɛlga la a miigu. T'a maana wã yaa Kisra ne Kaisar sẽn da so Irak la b so Sham, b naamã na n wa lʋɩ lislaoong naam pʋgẽ tɩ lebg lislaoong naamã n so. Yẽ la kãnza yi, sãnem bʋ a yi Wẽnd sẽn kõ nabiyaamã. وإني سألت ربي لأمتي, la bãmb kosa Wẽnnaam n kõ poorẽ dãmbã, ألا يهلكها بسنة بعامة, tɩ Wẽnnaam da wa ne war sẽn na n gũbg b gilli n wa halg tɩ wara ta zĩig ninga lislaam sẽn be tɩ yɩ halgr n kõ b gilli. Wẽnd da zarbã poorẽ dãmbã ne woto ye, ra wa ne kom sẽn na n halk b gilli. وألا يسلط عليهم عدوا من سوى أنفسهم فيستبيح بيضتهم, la Wẽnnaam da soosb ne bɛyã sẽn na n yi kɛɛngã n wa halk b ye, n wa tõog b zãma wã n halk-ba, n koms-ba, n yẽes b gilli. وإن ربي قال, tɩ la Wẽnnaam yeelame: يا محمد, yaa foom m tʋm tʋʋma, إني إذا قضيت قضاء, maam Wẽnnaam sã n bʋ bʋʋdo, فإنه لا يرد, mam bʋʋda ka lebsd ye. Yaa Wẽnd sẽn bʋ bʋʋdo, bõn-naan n ka tõe n yik Wẽnnaam sẽn bʋ la Wẽnd sẽn gãneg. وإني أعطيتك لأمتك, fo sẽn kos bũmb ning n dat n kõs poorẽ dãmbã, mam deega kosga yaa ألا أهلكهم بسنة بعام, tɩ m ka na n base tɩ ware wa halk b gilli. وألا أسلط عليهم عدوا من سوى أنفسهم, n pa na n leb n bas tɩ bɛ yi zĩiga to zẽng n ka bãmba, يستبيح بيضتهم, n wa sɛɛs b gilli. ولو اجتمع عليهم من بأقطارها, baab sã n gũbg b la sẽn yi dũni weem vɩʋʋga naasã fãa, b ka tõe n sɛɛs nabiyaam poorẽ dãmbã gill n halk be. حتى يكون بعضهم يهلك بعضا, la bãmb sãn na n halk sãnna bala. ويسبي بعضهم بعضا, la bãmb sãn na n leb n yõg sãnna sobendo. Adiis ning na n paas yemdo, bãmb sãn na n leb n yõg sãnna yemdo. Adiis ning na n paas yiibã yeelame t'a Amir ibn Sa'd n yeele sẽn yee saam nengẽ tɩ Wẽn tʋm-tʋʋma alayhi salatu wasalam raara yembre bʋ a yii zĩig n boot tɩ Al-Aliya n yaa man dĩin kɩrengã watẽ n na n kẽ men dĩinã. حتى إذا مر بمسجد بني معاوية, nabiyaam wa n taa miisre b n boond tɩ masjid Bani Muawiya, دخل, tɩ nabiyaam kẽ miisrã pʋgẽ, فركع فيه ركعتين, n pʋʋs rakaara yi, وصلينا معه, tɩ bãmb na nabiyaam n pʋʋse, ودعا ربه طويلا, rẽ poore nabiyaam dɩka wakat wook n kot Wẽnd, n kot Wẽnd, n kot Wẽnd, ثم انصرف إلينا, rẽ poore nabiyaam wẽlgame n tees bãmb masã n yeel yaa: سألت ربي ثلاثا, bãmb kosa Wẽnnaam yɛla tã, فأعطاني اثنتين, tɩ Wẽnnaam kõ bãmb a yiibã, ومنعني واحدة, n yaool n gɩdga yembrã, n ka kõ bãmba yembrã ye. Yɛla tãab la bãmb sẽn kosa, yiibã Wẽnnaam deegame n na n kõ bãmba, yembrã Wẽnnaam gɩdgame. سألت ربي ألا يهلك أمتي بسنة, bãmb kosame tɩ Wẽnd da halka poorẽ dãmbã a ne kom ye, فأعطانيها, tɩ Wẽnnaam dee ra halg poorẽ dãmbã war sẽn na n wa tɩ leb kom tɩ pa tar kood n dɩtẽ ye, tɩ Wẽnd deege. وسألت ألا يهلك أمتي بالغرق, bãmb le kosa Wẽnnaam tɩ Wẽnd da kɩ tɩ koom wa rɩ poorẽ dãmbã halg wa Nabi Nuh wakatã tʋfaanã sẽn wa n halg tẽn-gõng gilla, Wẽnd da kɩ tɩ yẽ poorẽ dãmbã koom wa halk b gilli, فأعطانيها, tɩ Wẽnnaam dee doa-kãng n kõ bãmba. وسألت ألا يجعل بأسهم بينهم, la Wẽnd da maan tɩ yẽ poorẽ dãmbã menga zab taab zĩnd be tɩ b zabd taabe, فمنعنيها, tɩ Wẽnnaam gɩdgẽ, Wẽnnaam basẽ yãmb pa ne yella. Rãn hadiisa la woto. Dãn hadis kãngã sẽn bɩ a pʋgẽ sẽn yaa faosengo pipi yaa sẽn wilgdi nabiyaamã alayhi salatu wasalam a soaba sẽn wooga woor ninga t'a kos Wẽnnaam a poorẽ dãmbã yĩnga, tɩ Wẽnnaam deege kosga nabiyaam poorẽ dãmbã yĩnga. Leb n bee hadiisã pʋgẽ sẽn yaa sũ-noogre a ne dĩin kãngã sẽn yaa lislaoongã dĩinã. A na n pida tẽn-gõng gilli ne nabiyaam sẽn yẽ wĩndg sẽn pukdẽ wã la wĩndg sẽn lʋtẽ wã n wilg tɩ bãmb poorẽ dãmbã naam na n ta bãmb sẽn yẽ wã gilli. Ra n wilgdame tɩ lis-raoongo a na n gũbga tẽn-gõng gilli ka be zĩiga rãndame tɩ lis-raoongã na n kẽ a pʋgẽ. Yaa wa hadiisã tɩ sẽn wa wẽnd yõ wã l'imam Ahmad sẽn wa ne n yaa Tamim Dari hadis tɩ wãn tʋm-tʋʋmã alayhi salatu wasalam yeelame: la yablughanna hadha al-amr ma balagha al-layl wan-nahar, tɩ yel-kãnga ay dĩinã a na n taa yʋngã sẽn tatẽ tɩ wĩnnig tatẽ. Yẽ yaa dũni gill wa yɛla yʋng ka tat tɩ wĩnnig ka tata na n taa yʋngã sẽn tatẽ tɩ wĩnnig tatẽ. Wala yatruku llahu bayta madarin wala wabar, tãn-koɛɛm doto tɩ yẽ yaa tẽng pʋgẽ dãmb doto maa gãn doto yẽ yaa wɩtẽ dãmb doto wẽnd ka na n basɛ ka tãn-koɛɛm zagse pa gãn zagse illa adkhalahu llah hada din rãndame tɩ Wẽnnaam kẽes zaka diinã pʋgẽ bi izzi aziz a ne zislem soab zislem aw bi zulli zalil maa ne faaglem soab faaglem izzan yaa zislem yu'azzu llahu bihi lislam wẽnd sẽn na n zɩsg lis-raoongẽ wa zullan n yaa faaglem yazillu llahu bihi lkufr wẽnd sẽn na n faa kifnem. Tamim Dari sẽn wa ne hadiisã yeelame: kad araftu zalika min ahli lbeyt beyti tẽedã yẽ hadis kãngã vẽeneg yẽ zaka rãmb pʋgẽ. Lakad asaba man aslama minhum alkhair walsharaf walizz neb nins b sẽn sak yẽ zaka rãmb me n tuubi ne la zislem la waoor paam b lame. Walakad asaba man kana minhum kafira n kell n tõdgame n paa kifna pʋga paama lame azul faaglem wasagar la yaalgo walgizia la gizia yaoogo. Rãnd yõ wã hadis kãngã yaa min albisharat yaa hadis sẽn noog nabiyaam pʋʋrẽ dãmbã sũure tɩ dĩinã yaa Wẽnnaam n kẽnes ne la Wẽnd sẽn dat taa wã me a na n taam la pãng ka be sẽn tõe n gɩdga ye. Wẽnnaam sẽn bʋ yel ninga ka tõe n lebs wa hadiisã sẽn togs masmsã wã yaa rẽ kɩ tɩ yãmb na n mik tɩ lis-raoong sɩnga Maka tɩ mak rãmb yeta kõn yɩka ye tɩ yaa nabiyaamã a ye ne ka yɩl nebã wãn sẽn sak n kõ sɩnnẽ tɩ b sẽn wa n vẽlg n bãng tɩ nabiyaamã boondame n digd soaba yen tãag tũudmã mak lebga sɛka ne nabiyaamã ne a poorẽ dãmb nins b sẽn kõb sɩda hata tɩ b togd n dʋʋ tẽesã zut n soond n pʋʋsda la b togd n pʋʋsda Daaru Ibn al Arkam sẽn be Sofa kɩrengã zakẽ tɩ b sã n yẽb tɩ b pʋʋsdẽ b rekda naong toor-toor n taasba tɩ ned pa tar sor n tõe n vẽlga la ilaha illallah make rãnda ne solgre n tar n ka yɩd yʋʋmã wãna mak gill lebg lislaam tẽnga yãmb ne tɩ man dĩin lebg lislaam tẽnga tɩ lis-raoongã yẽres n tɩ kẽ bõe Irak soolo la sẽn gũbg Irak n yẽrs n tɩ kẽ Sham soolo la sẽn gũbg Sham n yẽrs n tog n kẽ Misra soolo ne pa zãag pa yɩɩd yʋʋmã wãna lis-raoongã kẽname hal n loog n ta wĩnnig sẽn maan wãna wĩnnig sẽn pukdẽ n tog n kẽ Azi tẽms ka tɛka l'imam Bukhari rãmb tẽng wã la sẽn gũbg be hal n tog n kẽ Sin tẽms ka tɛka lis-raoongã kẽe be hal zaman kʋdg pipi tɩ sahaabs meng ket n vɩ ne n loog n yẽr sẽn kẽng nasaar tẽngã n tog n kẽ Maghrib Marok wĩnnig sẽn lʋtẽ la Andalus ne kẽ beene n tẽmsã fãa tɩ lebg lis-raoongõ na n loog n kẽng Turki lis-raoongã kẽ tẽmsã ka yɩd yʋʋmã wãn pʋgẽ tɩ lebg lislaam tẽmsã bũmb sẽn sɩng Maka yãmba ne tɩ rũnnã a ket n ka bak n yẽrsd woto ye tẽms yãmb sẽn da ka wʋm lis-raoong kibare yãmb togd n taa mikame tɩ lis-raoong be tɩ b tar b miisã la b tar b karen-bogdo tɩ sẽn pa rat b lis-raoongã pa tõe n zĩnd ye la b pa tõe n gãan ye n yõgen kongre rãmb kõbg toor-toore la b regd b nadg pãng toor-toore b na gɩd diin kãngã la ka tõe n gɩd ye yẽ la bãngd tɩ yaa Wẽnnaam daabo lislaamã ka tar nadg pãng ninga nebã taab sẽn tar nadg pãng ning n teen neb dĩinã ka magde la ne rẽ fãa gill kɛp Wẽnd kẽnesda lis-raoongã ne a pãnga yãmba ne sã yaa la tõnd menga nadg pãnga ayɛyɛ tõnd valmame sẽn wa n tog n yɩɩd sẽn ka teen na a yɛl tõnd sẽn be zãmaan ninga la tõnd lislaamã la arab rãmb n la a nin-sabl sẽn la a bõn fãa yãmb na n mikame tɩ tõnd pa tar nadg pãng ninga nebã taab sẽn sogn la b sɩd dɩk b yella importance ninga tõnd wʋsgã pa tara ye la ne rẽ fãa gill kɛp Wẽnnaam kẽnesda a dĩinã rãnd wẽna kell n paas lis-raoong zislem nona maan segl sõngo naam dãn sẽn leb n be hadiisã pʋga yaa sẽn wilgdi tɩ Wẽnnaam sẽn bʋ tɩ yel ninga zĩnd lislaamã sʋka nabiyaam tɩ Wẽnnaam gɩdgame n pa reeg kosg ninga. Wilgdame tɩ Wẽnnaam basa yel-kãnga ne bãmb Wẽnnaam mengã nooneg sũnna, bãmb Wẽnnaam nooneg sũnna maana wã rat n yetɩ bõe, neb sẽn wa n tigim fãa rãndame tɩ bʋrg wa zĩnd b sʋka, neb sẽn yaa zãma fãa rãndame tɩ bʋrg wa zĩnd b sʋka. Bala yʋ-yam leed dãmb na n zĩnda be, munafɩgs na n zĩnda be, rẽ me n na n wãne ka wʋm taaba yãmba ne yella. Rẽ kɩ tɩ yãmb sã n gese yahud dãmbẽ yɩ woto tɩ yahud dãmb wa ka wʋm taabe, yɛl kẽe bãmb ne taab sʋka, nasaar dãmb me yɩ woto, rãnd yaa Wẽnnaam sũn la woto. Rẽ n kɩ tɩ yel-kãngã me Wẽnd kell n basa la ne sũnna lislaamã alhaal ay yãmb sẽn tigim taab bala rãndame tɩ yõg n wa yãgem la Wẽnnaam kodg kãngã ka wilg tɩ tõnd da rek sabab rãmb ning sẽn na tusa ye. Yãmb pa ne ka wilg tɩ tõnd da rek sabab rãmb ninga sẽn na tusa ye. Yaa wa seena Umaru sẽn yeele tɩ nafirru min qadrillah ila qadrillah, tõnd zoeta Wẽnnaam korodgẽ n digd Wẽnnaam korodgẽ. Yãmb pa ne rãnd Wẽnnaam korodg ning sẽn yaa yõs taaba la zab na zĩnna, tõnd zoe korod kãng pʋga n kẽng Wẽnnaam korodg ning sẽn yaa zems taaba la wʋm taaba n wa n tɩ yɩ tɩ dĩinã nas-rãmba sẽn yaa Qur'ana la nabiyaam sũnna boondã tõndo tɩ d maan wãna tɩ d wʋm taaba la d gat taaba. Wa'tasimu bihablillahi jamian wala tafarraku, naag taab n gad Wẽnnaam dĩinã la ya ra weed taab ye. Wala takunu kallazina tafarraku wakhtalafu, ra a yɩ wa neb nins sẽn weelba la b yõs taab ye. Dĩinã nas-rãmb sagenda tõnd woto rãnd tõnd dek yẽ n tus korodg ning sẽn wat tɩ yaa yõs taaba la zab taaba, tɩ Wẽnnaam maaname t'a a yɛla tusda taab woto. Wẽnd sã n kord foom ne baaga ka yetɩ f ra tɩp ye, rek tɩpga soɛ n na yɩl n tus baa ning sẽn wa wa ne f sã n be talem pʋga nadg pãnga ne tʋʋma la baoobo n na yɩl n tus talem ning sẽn wa wa. Rãnd yaa wotone la korodgã maana kɔa. Dãn masã باب sẽn na n paase yaa baabu ikhbaru nabi sallallahu alaihi wasallam fima yakunu ila qiyam as-sa'a, yaa nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn kõ kibar ne yɛl sẽn na n yɩ n tã dũni yikri. Rãnd hadith pipi hadisa l'imam Muslim yeelame rahimahullah: حدثني هرملة ابن يحيى التجيبي، أخبرنا ابن وهب، أخبرني يونس عن ابن الشهاب أن أبا إدريس الخولاني كان يقول: قال حذيفة بن اليمان: والله إني لأعلم الناس بكل فتنة هي كائنة فيما بيني وبين الساعة، وما بي إلا أن يكون رسول الله أسر إلي في ذلك شيئا لم يحدثه غيري، ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وهو يحدث مجلسا أنا فيه عن الفتن، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يعد الفتن: منهن ثلاث لا يكن يذرن شيئا، ومنهن فتن كرياح الصيف، منها صغار ومنها كبار. قال حذيفة: فذهب أولئك الرهط كلهم غيري. أنا ديرم تسيل قبل بهنوا سينا حذيفة اليماني أيلمي: والله تين وين وين إني لأعلم الناس بكل فتنة، ين يد نبي ميلم نفتن وفتنة هي كائنة في ما بين وبين الساعة، هم بيني ندوني يكتن سوكا، أي بمعنى فتن وفتنة ناي ندوني يكتن سوكا، ين يد نبي ميلم نه تادان توها سبب ما بوم بجيت ميوتو إلا أن يكون الرسول أسر إلي في ذلك شيئا لم يحدثه غيري. نبيام أن صدق فتن دمان توهن فتن دما نبيام بتوه نبى تابا توسينا حذيفة فتن كأنا يمه فتن كأنا يمه فتن كأنا يمه هو يا يمو باه يبو سينا حذيفة مرا صدق نبيام أي لم كان الناس يسألون رسول الله عن الخير وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني. نبى رتوه نبيام نير صدق نبيام يا يلبغ ناي يا نير يا يلبغ ناي يا نير yẽra sogdame yaa yel-bʋgr na n yɩs yaa wẽnga yel-bʋgr na n yɩs yaa wẽnga yeesgo tɩ wẽnga ra wa paam yẽ bala ne ning sẽn ka mi wẽnga a lʋɩta a pʋgẽ yaa wa rãmb da togsd masã menengã sẽn pukda yaa fo sẽn lʋɩta pʋgẽ yaa fo sẽn da reng n ka mi bʋg n zemsde bʋg n ka zemsde bʋg la sɩda bʋg la ka mi rẽ wã n wat ne fo loɛɛ pʋgẽ rãnd dẽ n kɩte tɩ yẽ ra sokdame n na n bãng wẽnga bʋ ning t'a ra wa loɛɛ pʋgẽ ye. Rãnd daa yeel yã yẽ n kɩ tɩ yẽ yɩ nebã minim ne fitin dãmb sẽn na n yɩ n tãag dũni yikri tɩ nabiyaamã alayhi salatu salam yẽ zĩnda zĩigẽ tɩ nabiyaam sõt fitin dãmbã sẽn na n yɩ wa n yeele minhunna salas fitna tãa n be be la yakadna yadanna shay'a fitin kãnga ya wa ka na n tʋl n bas bũmb ye na n yɩ fitin sẽn yaa fitin gũbdga fitna a tã la fitin bʋg la fitin bʋga seena Huzaifa tog yẽ. Yeelame tɩ fitna a tã yẽ ka na n bas bũmb ye. Wa minhunna fitan, leb n bao fitn niisb, leb n bee fitn niisb nabiyaam sẽn togsã pʋga, ka riyahi soif, fitn dãmb sẽn yaa wa tʋʋlg sobgo, a sẽn tʋʋg to-to, fitna me sẽn tʋʋg to-to, yaa wa tʋʋlg saha mi tɩ tʋʋlg sasa pemsmã lebgda tʋʋlg la rãnd fitn dãmbã me na n waame yaa tʋʋlg woto. Minha sigar, bee be sẽn yaa fitn bõonego, wa minha kibar, bee be sẽn yaa fitn bɛda. Qala Huzaifa, seena Huzaifa tɩ yeelame: fa zahaba ulaika rahtu kulluhum, nabiyaam sẽn togs tɩ kibɛ kãngã sõd fitn tɩ b rãmb be be wã, b fãa loogame, sã n ka yẽ kete, yẽ kete rãnd n kɩt n yɩɩd nebã minim a ne fitn dãmbã. Hadis n na n paase 395. Seena Huzaifat, hadis kan kell n tõka seena Huzaifa tɩ yaa t'a yeelame: qama fina rasulullah maqaman ma taraka shay'an yakunu fi maqamihi zalika ila qiyam as-sa'a illa haddasa bih, hafizahu man hafiza wa nasiyahu man nasiya, qad alimahu ashabi haula, wa innahu la yakunu minhu shay'un kan nasituhu fa arahu fa azkuru, kama yazkuru rajulu wajha ar-rajul idha ghaba anhu, thumma idha ra'ahu arafa. Sena Huzaifa tɩ yeelame nabiyaam yalsa zĩiga n ka bas bũmb sẽn na n yɩ n tãag dũni yikri rãndame tɩ nabiyaam togsa sẽn zĩ nabe n dʋls rulsame sẽn yĩmame yĩmame la yẽ yẽ neba woto wã miime ayse yẽ paam n dɩk n togsa yẽ sahaabsã tɩ bee fitn bãmb pʋga yẽ menga sẽn tõe n yĩm, yẽ menga tõe n yĩma nabiyaam da kõ fitn kibar la yẽ sã n wa yẽ fitna yẽ tẽegdame tɩ nabiyaam da goma yel-kãngã goam wa ned sẽn na n mi neda la fo sẽn kaoos n yẽ wã kɩtame tɩ fo yĩma a nengẽ la fo sã n wa yẽ bala la fo sẽn lebd n bãng n tẽega. Rãnd fitn dãmb sãn na togsame tɩ yẽ mengã yĩm la fitna sã n wa bala yẽ tẽegdame tɩ yaa wa fitn kãngã la nabiyaam sẽn da gomda. Naam, hadis n na n kell n paase baabã pʋga yẽ me ket n tõkda ne seena Huzaifat hadisa a sẽn yeele tɩ seena hadis kãngã yaa Abu Zaid, yaani Amru ibn Akhtab. Hadis a yeelame: salla bina rasulullah sallallahu alaihi wasallam alfajir, tɩ nabiyaam pʋʋsa bãmb fagiri, wa soida almimbar, n yik n dʋb mimbara, fa khatabana, n maan bãmb khutba, hatta hadarat zuhr, ha tɩ zafar wata, fa nazala, tɩ nabiyaam sig mimbara zugu, fa salla, n pʋʋs bãmba zafara, summa soida almimbar, zafara poore nabiyaam le rʋ mimbara zugu, fa khatabana, n maan bãmb khutba, hatta hadarat al-asr, ha tɩ la ansar wata, summa nazal, rẽ poorẽ tɩ nabiyaam le sigi, fa salla, n pʋʋs la asara, summa soida almimbar, n leb n dũ mimbara, fa khatabana, n maan bãmb khutba, hatta gharabat ash-shams, ha tɩ wĩnga wa lʋɩ, fa akhbarana bima kan, n togs bãmb yɛl sẽn da yɩ, yel sẽn da yɩ, wa bima huwa ka'in, la yɛl woo yɛl sẽn na n yɩ, fa a'lamuna, sẽn yɩɩda bãmb milimã sã ne khutb ning nabiyaam sẽn maan sẽn yɩ khutb wooka, ahfazuna, yaa sẽn yɩɩga bãmb ne rulsgo ned ninga sẽn tõog n dul sẽn ka yĩm n ket n tẽr fitn bãmba dãn wilgdame. Hadis bãmba b tãabã sẽn tʋng taaba yaa sẽn wilgd nabiyaam mu'jiza tɩ yaa Wẽnnaam tʋm tʋʋma tɩ Wẽnnaam tʋm wasɩ tɩ wata neng n wilgda yɛ toor-toore sẽn na n yɩ tog tɩ dũni na ka yik tɩ nabiyaam me rek n taasda poorẽ dãmbã bugsg nebã tɩ b ra wa loɛ pʋgẽ ye fitn bãmb sã n wa bɩ b ra wa loɛ pʋgẽ ye. Hadis rãmbã leb n wilgdame seera Huzaifat sẽn tar yɩllem to-to ne fitd sãnda yaa yẽ bal la nabiyaam togsẽ, nabiyaam welg n togs bala seena Huzaifata raa nabiyaam yel-soaal ne soaba yel soaal ne wa nabiyaam togsda yẽ yãmba ne yella n sõdgd munafiq sẽn yɩ n togsda la zẽn sẽn ka rẽ sẽn yaa fitn dãmbã rãnd seena Huzaifata a yɩ yɩllem soaba leb n bee hadiisã pʋga tɩ n pirisdi a ne bãngr dulsgu la bãngr bĩngri la reka n taase seena Huzaifata nabiyaam kõ la bãngrã t'a rulsa yẽ me reka n taase la a reka n wilg rãnd bãngr datame tɩ b gũusa n na yɩl n tɩ sẽn wat b poor n tõog n bãnge bãngr ninga sẽn loog wãnde la bãngre sã n wa ka na n tõog t'a bee zutẽ wã bɩ gʋlsa sɛb zutu bal sɛba zut n yɩɩda zugẽ wã zugã wakat ninga tõe n yĩmame la sã n gʋls tɩ yaa sebr n dega yẽ ket n paam rẽ me la pipilis la a mas n yẽ n gʋls nabiyaam hadiis rãmbã yãmba ne yella ges hadiis rãmb ninsb nabiyaam sẽn togs a fãa sã n da meneme hadiis rãmbã sã n da meneme. Yaa bõe dĩin la tõnd na n bãng n tõog n tũ Wẽnnaam la Wẽnd sẽn gõe a dĩinã la a rat n gõe a dĩinã la Wẽnd sẽn wa ne sabab rãmba hadiis rãmbã sẽn na paam gõe gũudum tɩ b rulsa la b gʋlsa n degle rãnd hal n na n tã yʋʋm ka tɛk zamaan wook n tar n dig dũni yikri gas rãmbã rɛg ne pipi higira wa yʋʋm dãmb sẽn tall hadiis rãmb ninsbã sẽn pogl yʋʋm koabg sẽn na n pogl yʋʋm koabg sẽn na n pogl n tall n tãag tõnd dũnna ket yaa hadiis bãmba tɩ yaa zamaan fãa ya bua mik tɩ bee gas rãmbã pʋga Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Nasai tɩ nabiyaamã goma woto, nabiyaamã yeela woto, nabiyaamã rata woto, a wilgame woto sakrame, a wilgame tɩ woto kisa. Rãnd bãngr yaa bũmb sẽn dɩkd n taasd taab kɔa bãngr pʋga beed ka ye yãmba ne yella bãngr pʋka sõm n maan beede bãngre fo sõmame n tar yõ beedo tɩ bãngrã ta nebã taaba tɩ nebã taabã me le rek n taas nebã taaba n wa n tɩ yɩɩda tɩ sã bãngr sẽn ya wa dĩinã bãngre maa bãngr baa t'a ka dĩinã bãngre a yaa nafa n kõ nebã wa tɩbsgã bãngre fo tõogame n mi tɩbsgo yõ tɩbsda woto yõ tɩbsda woto fo rek n wilg tɩ bãmb me rek n wilg neb woo neb sẽn na n nafa pʋgẽ a yita yel-sõmd n kõ fo dãn bãngre a gũusgã la a bĩngrã yaa bũmb ning b sẽn data. L'imam al-Qurtubi a yeela wakat ninga sẽn na n yãk hadis kãngã maana wã inna nabi sallallahu alaihi wasallam kana Allah ta'ala kad a'lamahu بتفاصيل ما يجري بعده لأهل بيته وأصحابه وبأعيان المنافقين وبتفصيل ما يقع في أمته من كبار الفتن وصغارها وأعيان أصحابها وأسمائهم، وأنه بث الكثير من ذلك عند من يصلح لذلك من أصحابه كحذيفة. Tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam Wẽnnaam wilga lame yel ninsb sẽn na n yɩ a loogrã poore, yel ninsb sẽn na n paama zaka rãmba la yel ninsb sẽn na n paama sahaabsã. Wẽnnaam wilga nabiyaamã yel bãmb fãa la neb ninsb sẽn yaa munafɩgs Wẽnnaam wilga nabiyaamã la fitn bɛd-bɛda sẽn na n loe poorẽ dãmbẽ wã la fitn bõonego la b rãmb sẽn na n wa ne fitna la b yʋyã fãa Wẽnnaam wilga nabiyaamã. A wʋsg me nabiyaam dɩk n togsa a sẽn sõm t'a togs b rãmbã wa seena Huzaifa rẽ kɩ tɩ seena Huzaifa tar hadiisa tɩ be Abu Daud pʋga seena Huzaifa tɩ n yeele ma taraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min qa'id fitnatin ila an tanqadi dunya yablughu man ma'ahu 300 fasa'idan illa kad sammahu bi ismi wa ismi abihi wa qabilati. Ges seena Huzaifa tɩ yeela hadis kãngã pʋgã tɩ Wẽn tʋm-tʋʋmã alayhi salatu wasalam ka base ned woo ned sẽn na n lʋ fit n taoore hal n tãag dũni yikri tɩ neb ninsb sẽn pʋgd fitna taoor soaba bala fitn woo fitn fãa rãndame t'a tar taoor soaba yẽ n peegd nebã n digd fitnã wã tɩ neb sõor sẽn tõe n ta kobs tã pʋgda rãndame tɩ nabiyaam togsa a yʋʋre a baaba yʋʋre a buud yʋʋre yãmba ne yella ned woo ned sẽn na n lʋ fit n taoor n kãag nebã n kẽng fit n pʋgã hal tɩ dũni tɩ yik tɩ neb nins t'a tõe n paam ne pʋgdb tɩ ta kobs tã rãndame tɩ nabiyaam togsa a ba ne a buud yʋʋr yãmba ne yella rãnd wãnde yaa yel ninga Wẽnd sẽn welge ne a nabiyaam nabiyaam me rek yel bãmb n weele n wilg seena Huzaifa seena Abu Hurɛra tɩ me ra tara wʋsg sẽn yɩ a pʋgẽ ne n gɩs seena Abu Hurɛra tɩ yeele tɩ n rulsã peeda yi sẽn yaa bãngr peedo nabiyaam sẽn kõ yẽ peoogã yembrã yẽ sẽegame yẽ la dĩinã bʋʋda la wẽm seena Abu Hurɛra tɩ yeelame woto seena yẽ la dĩinã bʋʋda la peoogã ye wã yẽ sã n da reem n sẽega sãn ka gũus a yubla fiigda yẽ la fitna yãmba ne wa sãn mikame tɩ b togsa ne taa fitn soab t'a wa so naam fo yetɩ mam da reng n tara kiba nabiyaam wilgame wã fitn soab togsa yʋʋre sãn ka gũusi fo loogda laasr baraare a rengd sɩnga a fitna ne fo a rengd sɩnga a fitna ne fo dãn yaa woto Wẽnnaam maan segl sõm rãnd hadis n na n paas masã hadis baabu fil fitan lati tamuj ka mawj al bahr wãnde yaa sẽn na n gom fitna sẽn na n zoet wa ko-wiis n zoet to-to ko-wiis n pa n taab to-to fitn alhaal sẽn na n yɩ woto hadis rãmb tusa yɩla koabga la pisnu la a naase. L'imam Muslim yeela ne sanade haddathana Muhammad ibn Abdullah ibn Numayr ومحمد ابن العلاء أبو قريب جميعا عن أبي معاوية قال ابن العلاء حدثنا أبو معاوية حدثنا الأكمش عن شقيق عن حذيفة قال كنا عند عمر فقال أيكم يحفظ حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم في الفتنة كما قال؟ قال فقلت أنا. قال إنك لجريء. وكيف قال؟ قال قلت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول: فتنة الرجل في أهله وماله ونفسه وولده وجاره يكفرها الصيام والصلاة والصدقة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. فقال عمر: ليس هذا أريد، إنما أريد التي تموج كموج البحر. قال: فقلت: ما لك ولها يا أمير المؤمنين؟ إن بينك وبينها بابا مغلقا. قال: أفيكسر الباب أم يفتح؟ قال: قلت: لا، بل يكسر. قال: ذلك أحرى ألا يغلق أبدا. قال: فقلت لحذيفة: هل كان عمر يعلم من الباب؟ قال: نعم، كما يعلم أن دون غد الليلة، إني حدثته حديثا ليس بالأغاليط. قال: فهبنا أن نسأل حذيفة من الباب، فقلنا لمسروق: سله. فسأله، فقال عمر. نعم، dãn hadis kãngã yeelame seena Huzaifa n yeele: كنا عند عمر، tɩ bãmb da bee seena Umaru nengẽ رضي الله عنه. فقال، seena Umaru wa yeel bãmb yaa: أيكم يحفظ حديث رسول الله في الفتنة كما قال؟ Yaa yãmb pʋgẽ nin-bʋgo n dulus nabiyaam hadiisa fitna pʋga tɩ yaa wa nabiyaam sẽn yeela? Yãmba ne rãnd wãnde yaa tɩ ned fãa yɩ yõ be neda t'a sãn na n taas nabiyaam koɛɛgã bɩ kell n yɩ ne nas ninsb nabiyaam sẽn yeela, nas ninsbã nabiyaam sẽn yeela. Fo sã n wa tog n mak yẽ n konge la f tara a maana wã, bɩ f yeele ne a maana wã. La fo sã n wa ka tara nasa la f ka tara maana wã, bɩ f maan sugr n da wa lʋɩ zũnin-beed pʋgẽ yɛg wẽn tʋm-tʋʋm zũne. Nabiyaam yeelame tɩ: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Ned sã n yɛg bãmb zũni ne pu-toogo bɩ a bao zĩndg zĩig bugum. Yãmba ne rãnd gũus bal ne yaa wẽn tʋm-tʋʋm n yeele wẽn tʋm-tʋʋm, fo ka tar hadiisã nasa, fo ka mi a maana. Yãmb sã n ges tõnd mooka, fo na yẽ sẽn tõe n de goam sãnna sẽn yaa hikam, goam sãnna sẽn yaa philosophe rãmb meng goama fãa n fõogd wẽn tʋm-tʋʋm tɩ yaa wẽn tʋm-tʋʋm n yeele tɩ sẽn mib hadiisã bãngr sã n zĩ b maanda yel-soalem, b mim tɩ yã pa wẽn tʋm-tʋʋm hadiis rãmb la pĩngda la n bara. عافانا الله وإياكم. Wẽna maand segl sõnga. Rãnd ãn dul wẽn tʋm-tʋʋm hadis fitna wa n yeela tɩ ned yetɩ seena Huzaifa tɩ yẽ nabiyaame tɩ fo yaa la seena Umaru yeela tɩ fo yaa gãn-daoogo ne fo sẽn tõog n mi n leb n tar sũ-kɛglem ning sẽn na n yet tɩ fo miime, bɩ f tog tɩ m kelg wẽn tʋm-tʋʋm yeelame tɩ bõe. Seena Huzaifa tɩ yeele yẽ wʋmame tɩ wẽn tʋm-tʋʋm yeele ro fitna sẽn na n paam neda a zak pʋga, maa arzɛkẽ, maa mengẽ, maa biigi, maa yagse, يكفرها الصيام, fitn bãmba no-loeer yaafda la والصلاة, pʋʋsg yaafda, والصدقة, sãrã mooneg yaafda, والأمر بالمعروف, sagn ne sõmbo yaafda, والنهي عن المنكر, tɩ gɩdg ne wẽng yaafda. La seena Umaru yeel yaa: ليس هذا أريد, ka fitn kãngã la mam sẽn data ye, ka yõ la mam sẽn sʋkda ye. إنما أريد التي تموج كموج البحر. M datame fo kõma n fitn ning kibar n na n wa tar ko-wiisi n zoetẽ la a pãb taab wa ko-wiis n pãb taab to-to ay fitn sẽn na n yɩ fitn kẽenga. قال: فقلت: ما لك ولها يا أمير المؤمنين؟ La seena Huzaifa sok seena Umaru ya: ay bõe n be ne yãmb dat fitn kãng yelle, yaa yãmb mumin dãmb taoor soaba? Yaa bõe ne yãmba ne fitn kãng? Yãmb baooda fitn kãng n na n maan bõe? إن بينك وبينها بابا مغلقا. Bala yãmb ne seena yãmb Umaru ne fitn kãng sʋk yaa rignoor n be be, rignoorã me pagame, rignoorã pagame. Yãmba ne قال: أفيكسر الباب أم يفتح؟ La seena Umaru sok yaa: la rignoorã b na n kao rignoorã tɩ fitna yaool n wa bɩ b na n paka lame tɩ fitna yaool wa gom muma? قلت, la seena Huzaifa tɩ: لا، بل يكسر. Õ, rignoorã b na n kao lame tɩ fitna wa. La seena Umaru yeele: ذلك أحرى ألا يغلق أبدا. A sã n yɩ woto, a da ka n le tʋl n pag alla bada ye, ne sã n kao ka na n le tʋl n pag alla bada. قال: فقلنا لحذيفة, la bãmb sok seena Huzaifa tɩ yaa: هل كان عمر يعلم من الباب؟ Yalla seena Umaru ra miime yaa ãn la rignoor ning sẽn pag fitna bɩ? Seena Umaru ra miime n yaa rignoor n pag fitna tɩ b ka na n maag fitna me ka na n pak, b ka na n pak rignoorã, b na n kaoolame wã. Seena Umaru ra miim bɩ? La a yetɩ: نعم. Seena Umaru sẽn da mi yaa wa sẽn mi tɩ yʋng n na n ta tɩ bee wa, a sẽn mi wã, a sẽn mi rignoorã yaa wa sẽn mi tɩ yʋng n na n ta tɩ bee wa. إني حدثته حديثا ليس بالأغاليط. Mam togsa la hadis rãmbã tudgr sẽn ka bɩ a pʋgẽ, ay ka yell sẽn yaa tudgr sẽn bɩ a pʋgẽ. قال: فهبنا, togsdb hadiisã yeelame tɩ bãmb mengã yɛɛsame أن نسأل Huzaifa, bãmb yɛɛsa ne bãmb sok seena Huzaifa tɩ yaa: من الباب? Yaa ãn la rignoorã, rignoor ning sẽn pag fitna n ãnda? Bãmb yɛɛsda yẽ. Fa qulna li Masruk, tɩ bãmb yeel nedbã sẽn boond t'a Masruk yaa salhu sok seena Huzaifa n ges yaa ãn la rig noor ning sẽn pag fɩt. Fa sa'ala, t'a sok seena Huzaifa tɩ yaa fa qala Umar la a yetɩ yaa seena Umaru la rig noor ning sẽn pag fitna. Yãmb pa ne tɩ bee yẽne fitna sʋka baab sẽn page tɩ yẽ la seena Umaru rãnd yã wilgda seena Umaru yɩllem t'a rag n yaa rig noor ninga sẽn pag fitna. Nebã me sɩd ka yẽ fitna sãn ka seena Umaru kaalmã poore. Yãmb pa ne seena Umaru me sẽn da yaa rig noorã b kao rig noorã ne Abu Lu'lu'l Majusi sẽn kʋ seena Umaru t'a a pʋʋsd fagir rig noorã pakra la seena Umaru sẽn da na n maan kaalem. Yãmb pa ne yẽ maana kaalem la yõ wã b kao rig noorã neb sẽn kʋ seena Umaru t'a pʋʋsd fagiri nabiyaamã alayhi salatu salam misrã pʋga arab raare n yaa nabiyaam higrã yʋʋm 13. Yẽ t'a tara yʋʋm 93. Yãmb pa ne yella rãnd tɩ koɛɛla ne wẽgdo rãnd hadiisa wa n bugsda fitna tɩ bala a rig noorã sã n pake a pagba lebda toogo. Yaa maan ges seena Umaru loogrã poore la seena Osman sẽn wa wã la nebã sẽn sɩng fauda n sɩng fitna n sɩng yaare tɩ yaar mooneg rog lislaam tẽmsã yaara me sẽn tar n tarẽ la sẽn wa n tɩ baas ne seena Osman kʋʋba. Yãmb pa ne yella seena Osman kʋʋba me tɩ seena Ali radiallahu anhu wa seena Ali sẽn wa wã la yãmb sẽn yẽ Sham zãma sẽn welg n yetɩ rãnda b yõg seena Osman kʋʋdba tɩ b bʋ shari tɩ yɛla leb n yãgem zĩ-kãngã. Rãnd yɩ woto tɩ fitna ket n ka n pʋg taaba hal n tãag tõnd sẽn be rũnnã yẽ la seena Umaru yetɩ rig noorã sã n kɔ ad yɩl n t'a le pag ya toogo. Yãmb pa ne yella rãnd fitna a rig noorã ka sẽn na pak ye. Yãmb sã n paka y wat n data a pagba n kongde rẽ n kɩ tɩ wa goam pʋgẽ tɩ fitn gõeeme wẽnd kãab beed be ne sẽn ne ka fitna wẽnd kãab beed be ne sẽn ne ka fitna. Fo sã n nek fitna t'a yikmã sã a lebgda musiib n kõ nebã gilli. Rãnd ned woo ned fãa kos Wẽnnaam gũudum n da wa litaoor n sig fitn ye la wa litaoor n pak fitn ye tɩ fo ka na n bãnge a sẽn na n loog n kẽng zĩig ninga ye yaa wa fo n dɩk alimet bar n lob t'a rɩ weoog gilli wẽnnaam maand d gũudum leb n be hadis kãngã pʋga tɩ fitn ninga sẽn paam ãdem-biisã n yaa wa bõe b zags pʋga b kam pʋga b yags pʋga yõ tõeme n kẽes ãdem-biis fitna la a tʋʋm sõma yaafda fitn bãmba tɩ sãn mikame fitn ninsbã sẽn kẽ wã pʋga yaa zũnub bõonego ne Wẽnd sẽn yeele innama amwalukum wa auladukum fitna yãmb arzɛgsã yãmb kambã tara fitna. Yãmb pa ne arzɛka fitna la fo mengã zĩ la a daana boonne fo zĩ wa bas tɩ nebã pʋʋse fo yaool n yik n na n tɩ pʋʋs rẽnda yaa arzɛka fitna. Arzɛka fitna la saad n yuusd n ka rat n yãk zaka tar yam la laas woto bas wa n yãka fo mengã yam la laas laasa yaa arzɛka fitna. Yãmb pa ne yella kazalika pagba me tara fitna pagba tõe n maan foom sogd ne wẽnd tũudum kambã tõe n maan foom sogd ne wẽnd tũudum yakme tõe n maan fitna rãnd fitn bãmba fãa gil kɛpɛ sãn ka zũnub ber pʋg la s loe tɩ yaa zũnub bõonego fo sẽn pʋʋsda la fo loet noorã la fo yãkd zaka la fo sagn ne sõm la s gɩdg ne wẽnga yẽ wat n yẽesa zũnub bãmba ne Wẽnd yetɩ inna alhasanat yuzhibna as-sayiat ad zũnu tʋʋm sõma tʋmbo a wat n looga ne tʋʋm beedo la sã n yɩ sabab tɩ f lʋɩ zũnub bɛd pʋgẽ masã sãn ka tuub sẽn yaa tuub yɩlgemde wa arzɛka fitn sã n yɩ sabab tɩ fo ka yãkd zak ya yẽ yaa zũnub bedrgo pʋʋsg pa yaafd zũnub kãnga no-loeer pa yaafd zũnub kãnga woto n bala arzɛka sã n yɩ fitn tɩ f basd pʋʋsg n ka pʋʋsdɛ tʋʋm sõma pa yaafd yẽ yaa n ka tuubame kɩs Wẽnnaam farid dãmba woto n be yel-kãng pʋga leb n be hadiisã pʋga a ne d tall zogdo ne neb nins sẽn yɩɩd tõnd sõm n talla zogdo neb rãmb sẽn yɩɩd tõndo bãngr pʋga yʋʋm pʋga naam pʋga bɩ tall zogd nebã yãmb sã n gese sahabsã yeela zĩ-kãnga fahibna an nasala Huzaifa bãmb menga yɛɛg b sok seena Huzaifa manil baab ãn la rig noorã n deeg b hadiis seena Huzaifa n dẽng fa qulna li Masruk tɩ bãmb yeela Masruk yaa salhu soka tɩ fo n pẽne t'a sok seena Huzaifa dãn yaa woto ned sã n yɩɩd fo me gũusa soaba yɩɩllem kɔ ka ya wa tõnd dũnna tõnd n ba leb n yɩɩllem aye ned yɩɩd ne bãngre ned. Tõnd yãka yẽ n lobe, yãk waoora n lobe, rãnd wã pa diinã zogde yãmb pa ne tõe n nina tõe n bala mõd kẽnd sor zug tɩ mõre m da tara m sokr yaa mõre zoe Wẽnnaam yãmb pa ne wã fãa gill kɛp yaa sẽn boond tɩ faaglmã algɛfa ka mi dĩinã wogr zogr la dĩinã wubri n wat ne yel-bãmbã fãa gill kɛp dãn woto n be yel-kãngã. Seena Ibn Abbas yeelame yẽ maana rat n soka seena Umaru aya n be Suratu Tahrim. Yẽ rat n sok seena Umaru, yẽ maana yʋʋm pa tɛk n ka tõe n sok seena Umaru yãmb ne yella hal yẽ wa paama hagiim sor zugu n na n tõog n soka yãmb pa ne dãn yaa wotone. Seena Limam Shafi yeelame sã n da zĩ Limam Malik taoora n deegd bãngrã, yẽ menga yɛɛsda kara-saasã lagsgo tɩ ra wa maan bʋrg n dɩ rãas Limam Malik yãmb pa ne rẽ n kɩ tɩ bãngrã paam barka. Rũndã ne tõe n zĩ a karen-saam taoore n dek cellulaire n gomda wã fa ka gũusg ka be rãnd tõnd sã n dat tɩ bãngr ninga tõnd sẽn paam na tall bark rãndame tõnd waoog tõnd sẽn deegd bãngrã b rãmb nengẽ wã dãn wẽna maan segr sõma. Baab sẽn na n paase maa hadis n na n kell n paas baabã pʋga hadis rãmb 395. حدثنا محمد بن المثنى ومحمد بن حاتم قال حدثنا معاذ بن معاذ حدثنا ابن عون عن محمد قال جندب جئت يوم الجرعة فإذا رجل جالس فقلت ليهارقن اليوم هاهنا دماء، فقال ذاك الرجل كلا والله، قلت بلى والله، قال كلا والله، قلت بلى والله، قال كلا والله، إنه لحديث رسول الله حدثني، قلت بئس الجليس لي أنت منذ اليوم تسمعني أخالفك وقد سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم فلا تنهاني. ثم قلت ما هذا الخدم، فأقبلت عليه وأسأله فإذا الرجل حذيفة. رن ندب بوتا جندب أيلا مي تينا ويوم الجرعة، يوم الجرعة وا يرانين راري كوفا رم هينا سيغا سعد بن العاص سينا عثمان هنتومي تدغن يبين أوكم سيربي كوفا تتنغا رم هي أنا سيغا يترى تبي تبان باراتاي ne talibri ti sena Usman sokop ti an la yam data tabe tabrata Abu Musa al-Ash'ari ti sena Umaru kita Abu Musa al-Ash'ari ti sena Usman kita Abu Musa al-Ash'ari ken ran ne da hawa watan mahawa te kufara mai na serawa zi ni ngbo te al-jar'a ya bi tense belab yiya yela jundube te kenga be fa iza rajulun jalis yita mikanet hensi la yeriya la yuharakanna al-yawma hahuna dima runna zima nan duka zira man nan duka jundub hen yel bala yella kay de moy na hanan tum ne da tawa wa so nam yam tengo tiyam yeti karati abiol mimti nam kiso no ruto wata ne yela la wani zim dugre yambane randi me la jundub hen gesa tiba ma han lebhed sena Usman han tuma soba Asad bin Abi Waqa Sa'ad ibn al-Asa na yi sabab ti zim dam du te ye ti zim nan duka la nin ninga hin ziya wa yin ta mik nin ninga ziya wa yela kalla wallah amoyen ne wonne zim kanan duka te le ban yele bala wallah ma moyen ne won ti zim nan duka te nin ninga hin ziya wa le ban yele bala wallah aye ma men wena ne won ti zim panan duka te le ban yele ha ma moyen ne won ti zim nan duka te o le ban ki no rata tama sobala yeliya mam han yeti zim kanan duka wa ya hadis mam han tare hin yiwon tum neng ya hadis mam han tare hin yiwon tum neng la nin ninga han da wen na ti zim na han du ya jundu ba yeliya bi sar geli suli anta munzul yo arfo ya mam zinninta fo zinninta wenga be yo han venga fo mana wan mi fo tare hadis won tum han yele te fo kan gidar ma mbati mam yela nan ta ta fa wen ti zim nan du la fo yolen tara hadisa ammi ti wan tum kon fo mi yella kibare ti fo min ti zim panandu ala fo ka gidrdma ne bolan ti le ban yele ma hada al qadab ya bo gen la woto yehe en ya toto yi ne dati fo am zin ta wenga ni la le ban sabah da men e ti ya bo gen la woto ya bo tam ya kan yetir ko kan fa akbartu alihi asal ne bor ma hati na sok ne da ma ya wani hadis ni nga fo yele ya bo la fo tiki fa iza rajulu Huzaifa mikni ning hin ziwa sena Huzaifa yambane hola yira kemi kwa. Seeda Wozɛfat me la sẽn wilg tɩ yẽ n yɩ nebã diplôme ne fɩtẽ dãmbã yɛla la fɩtẽ dãmbã n sool la a sẽn vẽlge la a yeel nabiyaam sẽn tog sẽn na n lʋɩ fɩt n taoor n sõdg n wilg yẽ wã ra yẽ tara rẽ fãa ra yẽ miime n tar kibare tɩ kʋʋsã rãmb na n wa lebsa waa leb sẽn tʋme la zɩɩm pa na n dʋʋga pʋgẽ yẽ ra yẽ sẽn tik n gomda la rao wã yẽ tika bãngr ning sẽn tare n miin tɩ yel bãmba buudã wata ne zɩɩm doogre yãmb pa ne tɩ yẽ tik yẽ n wẽen la a tik n gome ne a sãmbg n pidi tɩ nin-kãng me zũnub pa yõk zũnub ka bɩ a pʋgẽ kɔa ned sẽn na n tik yelle ne yẽ me minim sẽn deng taoore n mi tɩ yella alhaal yaa woto t'a tik yẽ wẽene tɩ wa ka woto aye zũnubu ka bɩ a pʋgẽ ye yaa wotone n bala leb n bɩ a pʋgẽ seena Usman sẽn da yaa bʋgsem soaba a ne taoora zãabo ne yel-kãngã sẽn yɩ tɩ seera Usman sak bãmb la amirul muminin n tʋm neda tɩ tẽngã rãmb tɩ yetɩ parata ye Kʋʋfa t'a maan wãna tɩ sak n lebs nin-kãnga la a lebg n tʋm b sẽn data soaba sẽn yaa Abu Musa al Ashari yõ wã paooda nanams sẽn maan na kɔ nebã sẽn mi bala naam koɛɛ ka kɩɩsde sã n kɩɩsɛ bãngdame tɩ b kɩɩsa na yãmb pa ne la seena Usman yɩ bʋgsem tɩ yõ la démocratie meng hakɩɩk sẽn sɩnge n zamaan kʋdgo rãnd seena Usmane sɩd sakame yaa woto bala leb n be hadiisã pʋga ne ned sã n tũdgi bɩ a sak t'a tũdgame n sãbsa menga la a ra reg yẽ tũdgrã n dogd nebã taabe nina mengã tũdgrame n pa sak tɩ yẽ tũdgame wakat ninga baoodame n na n dɩk tũdgrã n dogd neb tɩ yaa wa nebã n yet tɩ yẽ tũdge fo mengã sak n sãbs f menga neda sẽn gẽ wã zĩig pʋgẽ bala a lebg n sãbsa a menga yaa bõe gẽe la woto ne sẽn yãge n yetɩ fo yaa zĩnd n ta wẽnga ne fo sẽn ka togs maama wãnda me n leb n bɩ a pʋgẽ hikma fo mengã sã n yẽ ned n ka mi bɩ f gũus f goame la f ra yãgd tao-tao ne goam ye sẽn wa n tɩ yɩɩda gom kɛgemsã fo sã n yẽ neda fo ka mi ye la f gom fo tõe n gomame tɩ goamã rɩ fo yẽ rag n ka mi seena Huzɛfat wa ãn da mi tɩ yaa seena Huzɛfat a ka zakd yetɩ fo yaa mam zĩnd n ta wẽnge yãmba ne yella la a ka mi ye yẽ sẽn wa n bãngme sã yẽ tɩ yaa seena Huzɛfat la yẽ tɩ yẽ paam n gom n sɛ fo lebsda goamã ne n bʋgẽ yãmb pa ne rãnd tõnd dũnna me vɩɩmã a woto fo tata zĩiga fo segda ned sor zugu segda ned bureau pʋga segda fo menga minda tɩtr ye maag f meng ne goamã yaara la maag f meng ne tɩ wã ne sãn ka rẽ fo gomdame tɩ gom ning fo sẽn goma rɩ fo yaool n yaa fo n bõe rãnd wẽna maan segl sõm baab sẽn na n paase baabu la taqumu saa hata yahsiru lfurat an jabal min zahab wãnda yaa baab sẽn na n wilg tɩ dũni ka na n yiki hal tɩ kʋɩlg ning sẽn boond tɩ furata a na n wa laka tãng sẽn yaa sãlem tãnga yãmb pa ne furat yaa bõe yaa kʋɩlg sẽn be Irak yaa kʋɩlga sẽn tar pãnga rãnd hadiirame 159. L'imam Muslim yeela ne a sanade حدثنا قتيبة ابن سعيد حدثنا يعقوب يعني ابن عبد الرحمن القاري عن سهيل عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تقوم الساعة حتى يحصر الفرات عن جبل من ذهب يقتتل الناس عليه فيقتل من كل 199 ويقول كل رجل منهم لعلي أكون أنا الذي أنجو. في رواية: إن رأيته فلا تقربن. وفي رواية: فمن حضره فلا يأخذ منه شيئا. نعم dãn hadis kãngã yeelame nabiyaam yeelame alayhi salatu wasalam tɩ dũni ka na n yiki hata tɩ furata kʋɩlg wa pilg pilg tãnga sẽn yaa sãnem tãnga ay yaa sãnem sẽn na n yaa wʋsg n zame wa tãng sẽn yaa to-to nebã sã n yẽ يقتتل الناس عليه nebã na n kʋʋda taaba ned fãa ratã n paam فيقتل من كل 100 koabg fãa gil kɛpɩ pʋgb na n kʋʋme 99 pis wala wa ay yaa zãma kẽeng la sẽn na n kʋ tɩ ned fãa yetɩ yaa لعلي أكون أنا الذي أنجو maam n na n yɩ paamna sãn-sãnde maam n na n yɩ paamna nabiyaame tɩ sã n wa yẽ yel-kãng yaa bɩs ra pẽneg be togsga tɩ wa pʋgã yeelame yaa sã n kẽng be me bɩs ra reg sãlmã baa fɩ yãmb pa ne tɩ hikma ninga sẽn yet fo ra pẽnegmã f ra yãk baa fɩ wã yaa sẽn yaa kʋ-taab zĩiga n yaa yõ-halkr zĩiga ra wa tɩ yɩ sabab tɩ fo kʋ neda maa ra yɩ sabab tɩ bõe b kʋ fo menga ye rãnd tɩ yõ wa wilgdẽ tɩ dũni menga sã wa kolg yikri Wẽnnaam na n yiisa tẽn-gõngã neemã Wẽnnaam na n yiisa bõe tẽn-gõngã neemã ninga sẽn be tẽn-gõngã bõe tẽn-gõngã tẽngrã yãmb n na n gese nebã ra ka mi sẽn boond tɩ pétrole nebã ra ka mi sẽn boond tɩ essence yaa zamaan yool la b wa n lags n mik tɩ. Tẽn-gõngã pinne bulsi sẽn yaa petrol bulsi t'a yɩ sabab n yiis tẽms sẽn daa wɩt n tẽmse n yaa yogmã gũudba tɩ lebg étage bɛd la mobil bɛd la zẽk n ka re. Yãmba ne yella yãmb na n ges b sẽn yiisd gaas rãmb mogã pʋgã, b sẽn yiisd gaz rãmbã tɩ yaa arzɛk bɛd-bɛd n nafd tẽmsã. Yõ fãa rag n ka ye. Rãnd dũni sẽn digd yikr fãa tẽn-gõngã wʋbda a neerã. Wat la karem hadis ka sẽn loogo nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn wilgi tẽn-gõngã meng sẽn na n wʋba neerã tɩ a wa ka le tar nafa meng ne ned baa ye, ned baa ye ka le rata ye. N wilg tɩ tẽn-gõngã na n wʋba bõe sãnem pilier rãmba, sãnem pilier rãmba la wanzur pilier rãmba bɛd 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 sẽn yaa wa pilier sẽn yɛs to-to la tẽn-gõngã na n yiisde hatta tɩ ned sẽn da kʋ yõor n dat arzɛka na n wa ta n yal sẽn gesa lame n yet fo yĩng n da kɩ tɩ mam kʋ yõore tɩ ned sẽn da maan wãna n da zu na n wa ta n yeele fo yĩng n kɩ tɩ mam zu tɩ f fiigem nugu. Ned sẽn da wãas rogem wa ta n yeele fo yĩng n da yɩ sabab tɩ mam wãas rogem la b loog n basa n pa yãk baafe pa le tar tʋlsem ne tẽn-gõngã sẽn wʋba n yiis to rãnd wã fãa gill kɛp yaa yel-soalem ninsba nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn wilgi t'a na n waa bõe dũni yikri tɩ dũni na ka yik yel bãmba fãa gill kɛpɩ beeme. Hadis sẽn na n baase hadis rãmb 325. L'imam Muslim yeela sanad حدثنا عبيد بن يعيش وإسحاق بن إبراهيم، واللفظ لعبيد، قال حدثنا يحيى بن آدم بن سليمان مولى خالد بن خالد، حدثنا زهير عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: منعت العراق درهمها وقفيزها، ومنعت الشام مديها ودينارها، ومنعت مصر إدبها ودينارها، وعدتم من حيث بدأتم، وعدتم من حيث بدأتم، وعدتم من حيث بدأتم. شهد على ذلك لحم أبي هريرة ودمه. أنا حديث كان يلame سيدنا أبو هريرة يلame tɩ Irak rãmba gɩdga b dirham la b gɩdg b koodo ka fiiza a lɔk ning b sẽn da tar n magd b kooda tɩ b pʋl lɔkã yaool n tʋl ne kooda. Sham dãmb me gɩdga b dinaar la b gɩdg b muddi yẽ yaa bãmb me lɔko b sẽn tar n magda. Misr dãmb me gɩdga b dinaar la b gɩdg b irdab yẽ yaa bãmb me lɔk b sẽn tar n magd kooda. Tɩ yãmb le lebge wa yãmb sẽn sɩng to-to wã, yãmb le lebge wa yãmb sẽn sɩng to-to wã, yãmb le lebg wa yãmb sẽn sɩng to-to. Seena Abu Huraira tɩ bãmb nemda ne bãmb zɩɩmã maana kaseto ne gom-kãngã. Dãn hadis kãngã e koeesã yĩm-bɩ a maana wã yãkr pʋgã n yeele tɩ b sẽn sõdg tẽms ninsba maana wã yaa lislaoong na n wa kẽebe tɩ lislaoong sã n wa kẽ b sẽn dag n kɩt gizya n da kɩt lampo tɩ b na ka kẽ lislaoongẽ wã sẽn yaa koodo la dinaarã b sã n wa kẽ lislaoongẽ wã yẽ lʋɩtame tɩ b pa le kɩt yẽ ye. Ĩmma maana wã yaa a bu-zẽms la rom dãmba na n wa sooga tẽm bãmba n yaa lislaam tẽmse n gɩdg neer ning sẽn bɩ a pʋgẽ wã tɩ pa le tõe n ta lislaam sẽn kella ye. Yãmba ne yella tɩ yõ la maana ning sẽn tʋg n yaa vẽeneg n yɩɩda tɩ yãmb sã n leb n ges rũnã me e ne maana bãmb sãnda lislaam tẽmse n tar neer sẽn yaa neer kãsenga n da tõe n gũbg lislaam dũni lislaamã fãa. La mikame tɩ pãng rãmbã n dĩ woto bãmb meng ka tõe n naf ne neerã wa b sẽn data b leb n pa tõe tɩ neerã zʋʋg n ta neba taabe n lebga pẽesã rãmb n so n maanda b sẽn data. Rãnd wã fãa gil kɛp yaa yel ninsba nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn kõ kibare tɩ hadis bãmba kɩtame tɩ yam paase nabiyaamã nonglem la a paas nabiyaamã zɩsgre la a paas sɩd kũuni ne nabiyaamã sala alai sallam tɩ yaa bõn-naanega Wẽnnaam sẽn welge Wẽnd sẽn tũuse n kõ bãngre. Nabiyaam pa ree bãngr karem sã n baa ye nengẽ sẽn karem nabiyaamã yaa soaba n karem wa allamaka ma lam takun ta'lam. Wẽnd yeelame tõnd karema fo Mohamad fo sẽn da ka mi wa kana fadlullahi alayka azima. Wẽnnaam yɩllma fo Mohamad zugu a yaa yɩllem yaa kãsenga yãmba ne rãnd Wẽnnaam kõ nabiyaamã kũun kãsenga dũni kaane n na n leb n tʋg n kõ laasr yãmb n ges dũni sẽn sɩnge nin-yɛng vɩɩm b sẽn tõog n gũusi yaa Wẽnd tʋm-tʋʋma alayhi salatu wasalam vɩɩmã la b tõog n gũus tɩ b mi nabiyaamã sẽn da rɩ to-to, nabiyaamã sẽn da gõe to-to, nabiyaamã sẽn da vɩ to-to yɛla fãa gil kɛp b tigmame yaa nabiyaamã yentã bõn-naana ka be b sẽn tõog n gũusa yɛla woto. Nabiyaam vɩɩmã gilm yɛsa n leb n sakd prezãntg tɩ tõe n prezãnte a zak n vɩɩm a yel-soaad ne vɩɩm sẽn tõe n prezãnt gilli tɩ bũmb pa solg pʋgẽ yaa Wẽnd tʋm-tʋʋmã vɩɩm ne nina tõe n beem tɩ yãmb pẽgda a neng-kãngã wɛɛngẽ la a neng ning sẽn kell la raab baoor na n bãng yãmba ne. Yãmb tõe n pʋgda la a neng-kãngã wɛɛng la a neng-kãngã wã ka tõe n ges yaa sablg lime. Rẽ n gɩ tɩ noor wʋsgo nina yãmb sãn na n tak taab no-koeemdã wɛɛngẽ, yãmb takdame n wogle, bala a tõe n tara nems ka tɛka. Bãmba rãmb mi neng kãnga, bãmba rãmb mi neng kãnga la nabiyaamã yaa nenga ye sẽn tõe n dɩk n président dũni rãmb gilli. Yãmb sãn leb n ges nabiyaamã a ye n tar nongdb sẽn sɩd sakd n na n ki nabiyaamã poore, n nong nabiyaamã nonglem hakɩɩka, yãmba ne n yɩɩdb sẽn nong bũmb fãa bõn-naana sẽn ka paama nabiyaamã nonglmã buudi. B yeela seena Ali t'a sif bãmb sẽn da nong nabiyaam to-to t'a bãmb da nonga nabiyaam n yɩɩd n mens, n yɩɩd b zags rãmbã, hal n yɩɩd ko-maasga ko-yũ kẽnkẽ sẽn tar b n da nong nabiyaamã yɩɩda sẽn kelg rãnd nabiyaam poorẽ dãmbã ket n yaa woto n salda tɩ la n daan sẽn bool zĩig ning fãa puta nabiyaam yʋʋre. Rãnd yaa waoor nins Wẽnd sẽn kõ a dũni ka n na n leb n tog n kõ alkiyoomã sẽn yaa waoor bɛda. Rãnd wẽna tigimdu nabiyaamã sug-sug pʋg alkiyoom daare, wẽna lok n nabiyaamã yaglem la wẽna vɩɩm n ne lis-raoongo, wẽna wa n baas ne lis-raoongo, wẽna gʋd n leb n taasa yopoe ne laafɩ. Dãn inchallah leb n tẽegdame tɩ yaa le 4 avril la d ma rãmbã segbo tɩ d kot Wẽnnaam tɩ wẽna wogl d yõore, wẽna gʋd n taase. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.